Temannya Ojak. Baiklah, Bos. Bos, mau kemanakah? Kok balik lagi? Bos Udin udah kemanakah? Lo kagak usah banyak nanya. Siap, Bos. Ras, aku lapar. Beli mie ayam dulu yuk. Nggak mau, kepala aku lagi pusing. Kok malah duduk? Mungkin ojek. Ojek? Iya. Ya, miminya lagi pergi, cuy. Aku nggak bisa narik dua-duanya, cuy. Ya udahlah, nggak apa-apa. Laras duluan aja, kasihan dia lagi sakit. Oke. Ya udah, aku duluan ya. Iya. Udah, cuy. Udah. Update status. Mas Jono, Laras tuh lagi pusing. Ngapain update status terus sih? Pulang. Kit. Assalamualaikum. Babe. Waalaikumsalam. Be. Ngapain lu, Di? Ulu-ulu mancing atuh, Be. Yuk. Kagak, panas. Mendingan gua ngadem di rumah ketahuan. Bobi. Kamu baru balik? Iya. Udah makan siang belum? Belum. Makan mie ayam yuk. Aduh. Bobi mau belajar, Mbak Desi. Mau ujian ya? Enggak sih. Lagi banyak tugas? Enggak juga. Jadi belajar buat apa dong? Biar pinter, kan udah kelas 3. Ya udahlah ya. Kit. Assalamualaikum. Haji. Haji. Waalaikumsalam. Ji. Kenapa, Di? Lu, Ji, mancing yuk. Kagak, panas. Mendingan gua ngadem di rumah aja. Ulu Pak Haji, jawaban Pak Haji meni sama percis pisan. Sama kayak jawaban Babe. Hah, si Naim memang demen ngikutin-ngikutin gua aja. Ulu Pak Haji, tapi kan yang duluan ngomong Babe atuh. Iya, tapi yang duluan lahir kan gua duluan ketimbang dia. Iya, ya. Bobi mau fokus ujian dulu. Ya nggak apa-apa. Cie, berduaan aja. Kayak kaki ayam. Berangkat. Apaan? Mas Pur, mau nge-mie ayam nggak? Ayo. Kamu yakin nggak mau ikut? Ya udah deh, duluan ya. Yuk, Mas Pur. Udah belum? Udah. Let's go. Nambah Bang Ojak. Agak, kenyang. Jak, temen lo kagak jadi datang. Tahu. Dia bilangnya sih udah deket-deket rawa bebek. Nggak nyampe-nyampe. Nyasar kali dia Bang Ojak. Kali ya. Ini gue telepon dah. Kalau ketoprak Mas Indro. Bentar gua angkat telepon dulu ya. Halo. Lo di mana kakak bro? Gua di pinggir jalan. Pinggir jalan mana? Iya di pinggir jalan di Rawa Bebek lah. Rawa Bebek gede, pinggir jalannya banyak. Gini, gua di pinggir jalan, di Di dekat parkiran motor yang dijaga sama orang yang ngomongnya lama banget. Sampai ngantuk gua. Lo di parkiran si Udin, udah tunggu sono aja. Yaudah buruan. Makasih, Mas. Nah, gua baru bebenah, lo nyampe. Biasanya bertiga, Pak. Yang dua orang lagi kemana? Ulu, iya Pak, yang berdua katanya nggak mau mancing, panas. Namanya juga siang. Kalau di negara tropis kayak di Indonesia ini, ya pasti panas. Kalau nggak mau panas, mancingnya malam aja. Ulu, Pak, kalau mancing malam mah tuh ikannya udah pada tidur. Ah. Lo kagak jadi pergi ke... Kagak jadi, ojaknya mau kesini, mau jemput. Udah nyampe aja lo. Ya kan dekat dari sana ke sini. Ya udah ya, jalan aja, naik motor aja, biar cepet. Kita ke tukang bakso aja ya, gua kan tadi habis makan ketoprak. Ya udah, kenapa? Serah aja. Mobil lu gimana? Titip ya, Bang. Kalau mau titip di sini. Udah jalan aja. Laper gue, lemes. Mau makan ayam sendirian? Iya nih, yang lain pada gak mau nemenin. Untung Mas Pur mau nemenin. Gue gitu loh. Halo, jaga parkiran. Siap, Bos. Gua mau pergi dulu. Bos ingin makan siang? Kagak. Oh, Bos ingin pulang? Kagak. Kalau tidak ingin makan siang dan tidak ingin pulang, lantas Bos Udin udah kemanakah? Kagak penting. Yang penting lo jaga parkiran dan jaga mobil temannya ojek. Baiklah, Bos. Bos, mau kemanakah? Kok balik lagi? Bos Udin udah kemanakah? Lo kagak usah banyak nanya. Siap, Bos. Mas Pur, kacamatanya baru ya? Iya dong. Keren. Gue gitu loh. Ih, yang keren kacamatanya, bukan orangnya. Biarin, yang penting ada yang keren. Yaudah yuk. Assalamualaikum, Mbak Ra. Baru saya mau panggil, tapi Mbak Ratna keluar duluan. Kebetulan saya juga mau pergi, Bang Udin. Mau kemana? Ini anterin jahitan roknya Mbak Yuni. Biar saya aja yang anterin. Nggak usah Bang Udin, nanti ngerepotin. Kagak ngerepotin. Pak, bakso campurnya satu. Dua. Ya, Bang. Kok lo ikutan makan bakso juga? Lo kan udah makan. Ya, masa lo makan sendirian gua kagak? Ya, pesen aja deh. Tapi lo bayar sendiri ya. Lah, kan lo yang ngajakin makan. Masa gua yang bayar? Lah, kan gua ngajakin lo buat ngobrol, bukan buat makan. Ya makanya ngobrol doang kagak enak kalau kagak sambil makan. Mau gua temenin ngobrol kagak nih? Ya udah terserah lo. Bang, Baksonya 2, sama es jeruk 2. Tadi ya, pakai mesen es jeruk. Mas Pur, mau pesen apa? Samain aja lah. Ya udah. Mbak,